Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jhâ' nè-pabânnèyaghi polana bâ'-jhubâ'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. La, dâ' iyâ, dinah jhâ' angka'è pa-apa. Ta' andi' kopi, tè'èng potè padâ bhâi. Èngghi napa bhunten? Sala la dâ' pa-apa pas ta' bârânca. Todus ta' todus? Todus. Bongguwân, èngghi napa bhunten, Pak? Èngghi, non. Sèra tuan rumah nèka? Nyaman? Miskali. Ca'na rèng Rojinggo. Mon ca'na rèng Majâng, songay ghânèka. Kali ghânèka kan songay. Èngghi. Pak Songay. Èngghi. Bongguwân, èngghi napa bhunten? Penting bârânca nèka, non. Bhunten majâ'-ghâjâ' ta' kana'. Aghâjâ' dhu kèng ongghuwân. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Angka'è satè ghângan ghulè, tapè orèng ta' bârânca, todus ta' todus sè ngakana? Yâ mon ta' todus yâ kèng orèng ngadâ' todus. Todus. Heeh. Yâ apa polè èkaangka'è satè pas orèng abhârânca. Torè, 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 dhâ'âr, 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 dhâ'âr. Kor pas nyèngghâ, jhâ' èkennengngè è adâ'ân. Nya'-bânnya', marè torè, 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 ghi' toju' polè ajhillingngaghi rèng ngakan. Ghulâ noro' ngakan, jhâ' enjâ'. Abiyâ todus sè mabânnya' abi'na. Di Lomajang jhâu lapar. Dâpa' masè torè-torè camo bhârânca, pas ètoguwi è adâ'na, iyâ todus. Marè pata' bâri' nyèngghâ lebbhu ka dâlem, iyâ jhâ' nè'-cornè'an, adhu, pangakan-akan. Duh, kaka. Èngghi napa bhunten? Jhâ' nè'-cornè'an, jhâ' ghi' ècornè', lapar di Grumbhân rowa èghibâ ka Rojing. Goyè, Mas! Pegghâ' ta' pegghâ', rèng satarètan? Mangkana bi' Imam Syafi'i nèka sampè' èsa'èrraghi masalah bhârânca nèka. Dhâri penting, Pak. Bisa satu wajah hilmar. Khairum minal kira. Fa kaifa idza tukri duyufa wa tadhaku. Wajah berseri-seri melebihi hidangan. Alangkah baik jika menjamu sambil senyuman. Dâteng ongghu? Kèng ollèna semmon, nè. Kèng ta' ro-aro tolos tadâ' jhâ' anu. Èngghi napa bhunten? Allah ya Rabb, sa'èrra Imam Syafi'i. Mon èbâca mangkèn para tarètan tetap melegenda, mampu menembus hati di sudut yang paling dalam, mampu menggugah hati yang tidur, mampu ajâgâ'ân atè sè matè. Kenapa? Imam Syafi'i ikhlas, nomor sèttong terro ridhona Allah, nomor dua terro masalametta umat dari ancaman hukum Allah. Anèka para tarètan. Ta' padâ bi' laguna kana' Jakarta. Ta' gendong ke mana-mana. Ta' gendong ke mana-mana. Adâ' nèng 3 bulân. Sengkala orèng sè anyanyèya, èngghi napa bhunten? Bânnè ghun sengket tok orèng sè anyanyèya, bâs urip sè ngarang sè anyanyi matè kèya. Èngghi napa bhunten? Kenapa? Karena bâs urip ta' nyarè ridhona Allah, ta' masalametta umat, tapè menumpuk harta. Mangkana mon èbâca ta' mampu madâteng aèng, tapè mon syair Imam Syafi'i tello butol ghun èbâca. Èngghi napa ta' bhunten? Sakalèyan ghi'. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ghâtèr rèng rowa jinggo. Ghi, ca'na ghulâ sangghu ta' bhârânca ongghu, tèbâ'ân bhârânca. Kèng sayang nambu ghâghâ. Pon, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fi kitabihil karim. Wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Sadaqallahul adzim. Wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratal kurama wal fudala, para alim ulama, para kiai, tokoh masyarakat, para seppo pinisepuh dhisa sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, wabil khusus dâ' ka salèrèpon ajunan towan Al-Mukarram Al-Habib Abdul Qadir sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Jhughânan Al-Mukarram Al-Habib Thalib sebagai kepala desa Waru Jinggo sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Beserta kiai-kiai sè laèn samadhâjâna sè bhâdhân kaulâ ta' bisa sebbut satu per satu. Namon bhâdhân kaulâ ta' mengurangi rasa ta'dhim kaulâ dâ' ajunan sadhâjâ. Pimpinan Jam'iyah Nahdlatul Ulama, mulai dari tingkat ranting sampai MWC Kecamatan Leces, sekaligus beserta jajarannya sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Sè nomor dua, pejabat pemerintah setempat, baik sipil maupun TNI Polri, utamana dâ' ka Bapak Camat sè kasokan rabu malem mangkèn apolong sareng kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bâdâ è kanto panggunan. Semua dari pihak Muspika yang sangat kami hormati. Laghi èkaloppaèn Bapak Miskali, ghi. Saporana Pak Miskali. Sekeluarga sekaligus mempelai berdua, kodhuna sebbut kaadâ' ghânèka, Pak. Pak Miskali nè bânggi mon empèyan di-budi bhâi, jhâ' ghun ngampong. Ma' mènta sebbut kaadâ', mon parlo Pak Isnali jhâ' ghânèka sabhândhâ. Èngghi napa bhunten? Abbâ, Pak Ustad, ma' engko' ta' èbut-sebbut rèya jhâ' rèng engko' sè nangghâ'. Dhâggi' ta' èsangoè pas ta' la rogi du kalè bulâ non. Pak Miskali sekeluarga sekaligus mempelai berdua yang berbahagia, umum kaum muslimin muslimat, kaum mukminin, kaum mukminat, kaum mungkirin, kaum mungkarat, kaum penjahit, kaum penjahat. Bâ iyâ kodhu padâ sebbut jiyâ kèna. Dimma bâdâ kèyaè lun-ngabâlunaghi orèng? Bâdâ. Bâdâ rèng bhâjingan nyabis ka kèyaè tola'? Bâdâ. Wah, bânnè kèyaè rowa ra, ma' kaè. Mon kèyaè rèya enten ta' lè-pèlè orèng, ten ècabisi nèngghi, ta' ècabisi èngghi, kèng rogi. Ai, jhâ' rèng èangka'è kopi bi' kèyaè, jhâjhân bâdâ bherri' dhâ'âr, pas karo molè bâriyâ. Dhu ta' rogi, la. Èngghi, segghut bulâ sanèka ghânèka. Ro-moro la molè bâriyâ, kadhâng mènta nom-mènoman. Dhing ètanya'aghi, "Ngèbâ bâdâ?" "Bhunten, la èkèbâi gellas, la ta' dâteng bi' las-gellasan." Heeh, ta' la rogi, cabisna tadâ'. Aroko' li-bâliyân robân. Ghi. Iyâ rèng la kèyaè la neng-neng bhâi, jhâ' rèng Allah sè aghântè'è. Èngghi napa bhunten? Ghi, aro kèyaè, mon ma' kaè, bânnè polè, mon bâdâ ma' lemma' tokang kanarè kaè. Mon dâ' ma' lemma'an la ta' dâteng èonjhâng, iyâ ma' kaè rowa. Mangkana mon kèyaè ongghu jhâ' koca'an, "Ka'emma make." Kamma kèyaè, jhâ' dâ' iyâ, jhâ' ngoca' kamma makè. Makè, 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 makè cèthak jârèya, ma'. Orèng makè, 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 makè. Heeh. Bâdâ ta' bâdâ? Heeh, mara ra, ma' kèyaè ta' nemmo teppa'. Sampè' kanyaman cè' jhubâ'na. Heeh. Iyâ, kamma kèyaè, ta' mapan. Èngghi napa bhunten? Sadhâjâ èngghi ongghu. Ghi ta' lè-pèlè mon kèyaè, mangkana kèyaè nèka adu'aaghi sè mongkarat mandhâr dhuliyâ manfaat, sè maksiat mandhâr dhuliyâ atobhât. Kan kèyaè? Èngghi napa bhunten? Sè ghâli mandhâr dhuliyâ empo', sè kerras mandhâr dhuliyâ ayem. Nèka kèyaè, adu'aaghi. Jhâ' karo dhâddhi ustad nè'-onè' la abâstowa malolo. Èngghi napa bhunten? Iyâ bânnè kèyaè rowa, golongnga ma' kaè. Èngghi. La masè sanèka ghâ-tangghâna sèra sè mongkarat bi' penjahat ghânèka? Hah? Lho, ma' kèkok dhing la teppa' kèrèya. Mara, tatangghâna sèra? Tatangghâ ghulâ, tatangghâna empèyan. Èngghi napa bhunten? Lho, dâ' iyâ ra Bâlândhâ, ma' ta' ngakowa, sapa sè ta' tao, Bro? Èngghi, mon tatangghâ ghulâ, tatangghâna empèyan, tarètanna sèra, torè? Hah? Abâ tarètan ghulâ, tarètan empèyan, ma' ta' èakowa jhâ' padâ ana' poto Adam. Èngghi napa bhunten? Èngghi, coma alhamdulillah, ghulâ bân panjhennengngan kanto, mon ghi' kenceng dâteng pangajiân, anèka orèng sè nemmo panyèrangan kaadâ'. Moghâ mandhâr sè mongkarat, sè jahat. Moghâ mandhâr sa'elluna katemmo bân matè, moghâ mandhâr katemmo bân panyèrangan kaadâ' alias sadar. Amin, Allahumma. Lha, rèya kèyaè, no. Èngghi napa bhunten? Èngghi, coma mon rut-urutan èsebbhut, nomor sèttong ya para kèyaè, para habaib. Èngghi napa bhunten? Nomor dua, pejabat pemerintah. Èngghi napa bhunten? Dhing la umum muslimin, muslimat, mungkirin, mungkarat, penjahit, penjahat. Iyâ bâ' dhi-budhi, mon terro èsabâ' adâ', dhuli obâ kalakowanna. Obâ kèya bit-abit. Minimal muslimin, rowa mukminin, mukminat. Du'aaghi kana. Èngghi napa bhunten? Arapa ma' kèyaè sebbhut kaadâ', marghân salamet dhunnya nèka para tarètan karna bâdâ para alim ulama, karna bâdâ para bi ilmil ulama, dhunnya nèka ghârâi salamet polana bâdâ èlmona para alim ulama, karna ulama kanto warasatul anbiya. Èngghi napa bhunten? Nomor dua, dhisa negara bisa aman bi adlil umara, karna bâdâ kebijaksanaanna para pamarènta, karna bâdâ adil pamarènta, para pemimpin. Tak kalah pentingnya juga du'aan mukminin, mukminat, muslimin, mon la rèya kompak jadi satu, bro. Adâ' bhârâng repot rumit, sesuatu yang tak mungkin bisa jadi mungkin. Alhamdulillah. Anèka para tarètan, ollè duwâ' la. Èngghi napa bhunten? Torè, malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ pong-pong along-polong è tempat yang penuh barokah kanto, kita awali bersyukur ka hadrat Maulana Azza wa Jalla dengan arebbhân moghâ mandhâr long-polong kaulâ panjhennengngan abhâkta hikmah, manfaat, barokah, sekaligus abhâreng kalabân ridhona Allah, kaulâ panjhennengngan sadhâjâ bisa apolong polè paghi' areng-sareng akadhi malem kanto bâdâ è sowarghâna Allah. Amin, Allahumma. Alhamdulillah. Koncina nèng sèttong, kor jhâ' kènè' atè. Èngghi napa bhunten? Kor jhâ' kènè' atè, jhâ' rèng ghi' ta' apal kènè' atè kaadâ'. Dhu la, na', jhâ' ghi' tèngghi asakola. Pokok tao nolès, tao maca. Dinah la, ghân dinna', jhâ' ghunana rèng rowa jinggo, ta' kèra dhâddhi bâdâna. Bâdâ ta' bâdâ? Jhâ' la kènè' atè kaadâ'. Ella, bro, jhâ' ngoca'an nga' ghânèka. Du'ana rèng towa, dhâbuna rèng towa nèka mon ka ana' nèka masè aghâjâ' tetep du'a. Mangkana sampè' èokor du'aul walid alal walad ka du'aun nabi ala ummati. Mandina èokor bân du'ana Kanjeng Nabi. Mangkana rèng rowa jinggo adâ' sè dhâddhi pa-apa. Jhâ' rèng lakè' niyatè kaadâ'. Okoranna para tarètan, "Inna akramakum indallahi atqakum." Èngghi napa bhunten? Bânnè indallahi katoronan, Bro. Mon indallahi katoronan, marsus ta' mèlo bâgiyân, ten. Èngghi napa bhunten? Jhâ' kaulâ bânnè toronna rèng rato Solo. Bângguwân kor jhâ' kènè' adil Allah ta' pandang bulu, mangkana Allah èkoca' Maha Adil. Èngghi napa bhunten? Ta' mon adil pamarènta, mon ta' nyalèkè', ta' nyemma', ta' dhâddhi. Mon parlo, mon ta' nyogo', Bro, ta' dhâddhi, Bro. Èngghi napa bhunten? Bânnya' bâri' lek-calek ta' èpadhâddhi bi' empèyan, ollè bârâmpa kakè, Lè'? 20. Oh, ma' sakonè' jhâ' engko' ollè 30. Noro' kakè ko' yu, Lè', dina sè 20. Bâdâ ta' bâdâ? Ollè bârâmpa kakè, Lè'? 30. Kakè 50 engko'. Bâh, sè kemma jârèya, yu? Engko' noro' kakè, yu, ma'. Lè', dina sè 30 la, jâ. Mon ta' nyogo', ta' dhâddhi. Èngghi napa bhunten? Adil Allah bhunten taron sèttong, kor jhâ' kènè' atè. Ta' kèra dhâddhi bâdono, sambin bâdono la tadâ'. Iyâ, mon lambâ', mangkèn pon èghântè wakil bupati. Bâdono èhapus. Èngghi mon sakolan karo cokop ro jinggo. SMP, SD, mènta dhâddhi bâdono, sapa sè ngangkatta? Ta' bisa mon dhâddhi bâdono, mon dhâddhi dâno. Èngghi napa bhunten? Arèya para tarètan, mangkana torè jhâ' kènè' atè rèng ro jinggo. Allah sèttong èkembhuli non can rèng towa, èngghi napa bhunten? Èngghi, ta' kèra mèngslèten, ta' kèra sè gingsèr. Kor-okorna inna akramakum indallahi atqakum. Torè mangkèn. Mong-omongan mon bi' ghulâ non. Jhâ' ngajhi. Jhâ' ngajhi bânggi. Mon ngajhi ka Habib, jhâ' tèngghina la Habib. Bângguwân kassa' alèm. Mon Habib kassa', bâdâ kèyaè MWCNU-na kèyaè sèra kassa' alèm. Kèng ta' pènter, ta. Èngghi, non. Ta' bisa ta' kèra ètompo' bân Allah. Mon alèm, pènter, soghi ètompo' ka Habib, ta' adil la. Èngghi napa bhunten? Ta' adil, tan. Èngghi alèm Habib, alèm kèyaè, pènter marsus. Èdu'um, ko, jhâ' kènè' atè, ko. Èngghi napa bhunten? La kor jhâ' kènè' atè. Mon pas èdu'um ètompo' ka rèng sèttong, ta' adil, tan. Èngghi napa bhunten? Pokokna la jhâ' kènè' atè rè la kèna' ka. Jhâ' jhâng-lanjhâng malaè ghânèka. Èngghi napa bhunten? Anèka para tarètan. Kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka padâ hamba Allah, manossa kèya. Èngghi napa bhunten? Manusia, ma bhârâng, nusia kang den lalè'aghi apa ya sè ma. La mangkana, sè pas malem kanto, ghâbây momen salèng nga'-pèenga'. Jhâ' ngajhi mon ka kaulâ. Lha, nèka penting, salang nga'-pèenga' nèka, non. Èngghi napa bhunten? Kanca bi' kanca, tatangghâ bi' tatangghâ, tarètan bi' tarètan, silakan. Jhâ' rèng manusia, ma bhârâng nusia kang den lalè'aghi apa ya sè ma, tekka' kanca sè mèenga'. Karna kaulâ bân panjhennengngan manossa makhluk Allah sè kennengnganna loppa, ya kodhu endâ', ta' nembu dântè' para habaib, kèyaè, ustad, apa polè sè èdântè' ghun marsus, ta' nambu. Sapa bhâi la mèenga'. Èngghi napa bhunten? Napa polè kèyaè, ulama, ustad. Kanca bi' kanca, tatangghâ bi' tatangghâ salèng pèenga', monggo. Bahkan rakyat mèenga' pejabat, silakan. Bahkan ana' mèenga' rèng towa, ta' masalah. Mon pajhât encan aghâma nèka sala. Mau ta' mau orèng towa ghi' kodhu poron èpèenga' ana'. Ana' ponèpa mondhuk ngartè aghâma, carana wudu' marè mowa tanang, marè tanang obu', marè obu' kopèng, marè kopèng soko. Dâpa' ka compo' emma' pas awudu', marè mowa langsung maso' è coko, pas cèthak, pas tanang, pas kopèng, "Ma', sala jârèya, tartibhân jhâ' non ghulâ ollèna ngajhi." Kakè rè kemmè, ma' malana rèng towa, tapè sala bâ'en. Èngghi napa bhunten? Ta' bisa, berarti kaulâ panjhennengngan pon berhasil adidik ana' cara aghâma pon paham. Mau ta' mau ya kodhu tarèma. Polana pejabat èpaènga' ra'yat ta' endâ', bâ, jhâ' dil-ngandellaghi S1, S2, S3, S lelen. Èngghi napa bhunten? Profesor, doktor sekalipun, selagi kita itu berstatus manusia, mastè bâdâ salana. Kiyaè sakalè èpaènga' santrè, ta' masalah. Mon sala. Èngghi napa bhunten? Èngghi, non. Bâdâ kiyaè majeddub, non. Majeddub nèka pon ta' enga' ka dhunnya. Ma' dhâddhi ka dhunnya ka abâ'na ta' enga'. Bengki. Lah, ghânèka orèng sè èberrâ'. Ghi, mon bhuto pèssè 5.000, èberri' 10.000 ta' poron. Èpabâli 5.000-na. Bhuto 3.000, èberri' 5.000 ta' poron, èpabâli 2.000-na. Mon marsus bhuto 50.000, èberri' 100 lebbu kabbhi. Bânnè majeddub rowa majennun. Lah, nèka mahjub pon ta' endâ' ka dhunnya. Ma' dhâddhi dhunnya abâ' ta' èrèken. Akadhi Ramo'i Jember, akadhi Nondul Jalil Ginggung, akadhi Rabuddi Madhurâ. Anèka ta' enga' ka abâ'na pon, non. Nyamana majeddub. Lah, nèka ta' mèkkèr, pon. Sarong lorga, ghi, èpèngkès terros ka attas nèka, non. Èpèngkès terros takèr pandhu', takèr ngattas. Bâdâ santrè, ra, ta' langkong, ra. Jhâ' ghi-tèngghi, ra, sarong, ra. Arapa, Cong? Mano' tako' peddhâng, ra. Kakèrè tang santrè, jhâ' napa enga'? Ya tolos. Dhâddhi jam gandul, pas. Mon ta' endâ' èpaènga', èngghi napa bhunten? Intinya, kaulâ, siapapun orangnya, apapun pangkatnya, selagi kita itu berstatus manusia, kodhu endâ' enga'-paènga' kanca, tarètan, tatangghâ. Èngghi napa bhunten? Èngghi, non. Dhâddhi nga'-maènga' ghi, Pak, ghi. Ngèrèng nomor 2, du'aaghi shalawat bân salamèpon Allah. Moghâ mandhâr tettep kaator dâ' Ghustè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè kamma kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, utamana kaluwargana Pak Miskali sekaligus mempelai berdua yang berbahagia, moghâ mandhâr èdhâddhiyâghi ommat sè salalu ngollè ghiliyân syafa'atta Ghustè Nabbhi, èdhâddhiyâghi ommat sè salamet fid dini wad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma. Dhu, iyâ la nga' rowa la tèbâ lambâ' la. Nganu apa ghi' entara pangajiyân? Iyâ molaè lambâ' la nga' rowa la. Engko' masè ta' entar ghânna tao dhâggi' ustad ghânna nyebbhut nomor sèttong, torè asokkor dâ' ka Allah. Nomor 2, du'aaghi shalawat. Iyâ nga' rowa la molaè lambâ' la. Nganu apa ghi' entar pangajiyân? Jhâ' la tao. Mangkana, di era jaman mangkèn akhèr nèka para tarètan pangajiyân nèka seppè. Dhu jhâ' nèka ghun 10 mèghi' korsè ta' èssè. Èngghi napa bhunten? Heeh, jhâjhâl bâdâ Rini Parida si bokong sèmong. Adâ' ta' andi' pèssè, bâdâ pengumuman, bâdâ montor keleleng, nanti malam Minggu di lapangan Leces akan ada orkes Melayu yang akan dihibur langsung oleh artis yang tidak asing lagi dari Banyuwangi yang bernama Rini Farida yang mempunyai predikat si bokong sèmong. Èdhârân apa cancong bi' sè towa? Anu, Ma', orkes malem Minggu. È dimma, Cong? Pasar Leces. Apa pèssè rè la ta' andi' sango. Masè ajâ' mè' bâghâdhu èjhuwâl. Ngarces ta' ngarces? Ngarces. Urusan sowarghâ takar gratis, korsè ta' èssè. Èngghi napa bhunten? Jârèya rèng pènter, jârèya. Èngghi napa bhunten? Iyâ nga' rowa la lambâ' la, Cong. Nganu apa ghi' entara pangajiyân? Heeh, ngako pènter bânnè sajân matè'èn ka aghâma, bukan makin mensuramkan agama, tapi tuntutannya kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ, "Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub." Anèka, bro, bânnè pènter pas ta' entar, bânnè pènter pas sajân maseppè Islam. Èngghi napa bhunten? Èngghi, tuntutannya kaulâ bân panjhennengngan adukung, arojhung, abantu, mensyiarkan, menghidupkan agama. Anèka kewajiban tiap cèthak. Anèka, non, kewajiban tiap, masè sapa iyâ sengka. Napa polè dhâddhi kèyaè, dhâddhi ustad, sengka. Kèng la dâ' remma polana èlmo aghâma nèka, non, mon pon kadhung èkaonèngè, kodhu èkabâlâ. Wajib hukum ngabâlâ. Mon pon abâ' kadhung onèng èlmo aghâma, wajib hukum ngabâlâ. Sè ta' onèng wajib ngajhi. Lah, nèka, sè ta' onèng wajib ngajhi, sè onèng wajib ngabâlâ. Mon onèng pas ta' ngabâlâ, lah nèka andi' resiko paghi' nèng è ajunan Allah. Ta' polana nèka pas kenceng dhâddhi kèyaè nèka. Ongghun sengka dhâddhi kèyaè nèka, non. Lah, malem mangkèn kapasitas kaulâ dâteng ka Waru Jinggo, anèka kaulâ entara la ngabâlâ ka tarètan sè bâdâ è Waru Jinggo. Èngghi napa bhunten? Narèma'a napa bhunten? Iyâ, amon panjhennengngan narèma apa yang saya sampaikan, kaulâ asokkor, alhamdulillah. Mon empèyan ta' narèma napa sè èkabâlâ bulâ, ta' bherteng ka tabu', marghâna empèyan bânnè ponakan bulâ. Sè pentèng la marè ngabâlâ. Soal ta' norot bulâ ta' kapèkkèran. Kor la kawâjibhân kaulâ ghughur. Di hadapan Allah kaulâ ta' andi' tanggung jawab. Mèsalla paghi' panjhennengngan ènyèt-onyèt takèr kènè' kowè bi' malaèkat Mungkar bân Nakir, kaulâ pas lèbât è adâ'na, "Tolong, Pak Marsus, tolong, Pak Marsus. Engko' ta' la marè ngabâlâ." Marè? Marè? Marè. Engko' la marè ngabâlâ ka kakè. Sanggu co-ngoco engko' ta'. Karè kowa bi' kaulâ. Ghi mon parlo bulâ ta' nyaotan. Tako' èkennalè bi' malaèkat Mungkar Nakir. Abâng ghi jhâ' rèng kaulâ tako' èwèk-wèk. Iyâ, nè, wa. Èsangghunè yâ lemma sè ustad ta'? Èsangghunè yâ lemma sè ajhâ' cem-macem, bro. Mon parlo jhung sara'an, padâ tako', bro, èwèk-wèk ghânèka, bro. Èngghi, la, di sinilah tuntutannya. Jhâ' toro' sengka, kana'. Ta' dhâ-padâ bi' tatangghâ dhâddhi kèyaè, dhâddhi ustad nèka, non. Bâ, mon empèyan lebur nyongngo' orkes Rini Farida neng è adâ'na genjot, bâdâ kèyaè ustad pas ghâs-langghâsân è adâ'na. Bâdâ. Abâ bubâr santrèna jhâ' cem-macem. Èngghi napa bhunten? Bâdâ kèyaè pas nyenno'an entar ka Jârsabâ, bâdâ. Abâ ngèdhing ghi engko', non. Tarèma karo pondhuk Polotan Kerbangan Ginggung Probolinggo, ta'? Bâdâ kèya Baitun Nisa ghânè. Èngghi napa bhunten? Adâ', apa polè ghi' ghun dhâddhiyâ, mara la polowan èbu santrèna, tapè ta' kellar ngempet, ta' angko kowat ngalakonè sabbhâr, ta' pènter asokkor, pastè bubâr, bro, jhâ' cem-macem. Èngghi napa bhunten? Anèka para tarètan. Èngghi napa bhunten? La, nèng èra nèka pas mangkèn nèka, non. Anèka karna ta' nèng tambâ, karna mangkèn banyak orang pintar, tapi bukan makin benar, tapi pintar makin suka berbuat mungkar. Anèka pas menimbulkan adab Allah. Èngghi napa bhunten? Anèka pasana, non, sè pas bânnya' adab-adab musibah bencana di Indonesia terus-terusan silih berganti ta' rè-marè. Molaè lambâ', molaè ghi' sè SBY dhâddhi presiden sè juwâdâ' ghi' ta' èlantik, tsunami di Aceh. Èngghi napa bhunten? Wakilah dalam tulisannya itu 137.000 manusia mati rombongan, èondang mendadak bân Allah. Marè sanèka terros Jawa Barat lahar sampah. Èngghi. Kas-rakas, sampah nèka kas-rakas. Bânnè aèng lahar. Kas-rakas. 600 orèng mati rombongan èondang mendadak bân Allah. Merembet dâpa' ka Jawa Tengah, gempa tetanik yang berkekuatan 7,5 skala Richter. Juga ribuan manusia mati rombongan èondang mendadak bân Allah. Bânnè ghun ta' rekreasi bâdâ rombongan, matè mangkèn bânnya' rombongan. Bâ jhâ' ghellâ' kana', engko' serius rèya. Dâ' remma sè ma' mennèr rèng Rojinggo rèya. Jhâ' rèng engko' rè gerimis tako' rè ma' kakè pas ngèsrèngèyan mala. Adâ, dâ, bâjâ rèya. Mara bâdâ iyâ, ru, dâ' iyâ bâjâ, nga' rowa kana'. Ma' padâ tako'en rèya. Jhâ' ècarètaè nga' rèya ghi' ta' tako' rè, oh, paya rèya, rèya. Heeh. Èngghi napa bhunten? Mangkèn malaèkat maot pon ta' omes nabut nyabâna orèng tong-sèttong, kaabidhân. Mangkèn ngangghuy remot pon, bleng. Èngghi napa bhunten? Matè rombongan, èondang mendadak bân Allah. Èngghi. Terros marè sanèka nong-ghunong. Gunung Merapi bergejolak, juga ratusan orang mati rombongan. Marè ghânèka nèng Probolinggo muncrat vulkanik sè panas, èngghi napa bhunten? Abuna dâpa' ka Majâng, dhin kakè jârèya. Jhâ' cem-macem, Bro, jhâ' cem-macem, Bro. Èngghi napa bhunten? Èngghi, Gunung Raung juga bergejolak. Krakatau juga bergejolak. Sinabung sudah tidak aktif 400 tahun tidur pulas, mangkèn juga bergejolak. Èngghi napa bhunten? Marè sanèka enten èpasemma'è padâ pa' ka ampèyan jhâ' carètana Pak Marsi, ma' karo luar Jawa. Ma' u-jhâu malolo. Enca'na sapa? Leccès bilâ'na ro bâdâ ola' bulu. Èngghi napa bhunten? Adhu, jhâ' karo èkèrèmè ola' bi' Allah. Adâ' bingong rèng ro jinggo. Bingong ta' bingong? Heeh, adhu jhâ' karo ola' du bârâmpa makhluk ola'. Tapè ghun èkèrèmè ghânèka bân Allah, bingong la. Èngghi napa bhunten? Ini semua kinayah Allah, persemmona Ghustè Allah. Dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ, polana èkabâlâ la mannèr, èpaènga' la ta' endâ', èpatotor la ta' narèma. Akhèrra sampè' Ghustè Allah ngangghuy kinayah. Sè èkoca' kinayah nèka para tarètan persemmon dâ' kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Èngghi, no. Sampè' ngangghuy mon-semmon. Anapa mangkèn ma' teppa' ghilirna nong-ghunong, muncrat, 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 lumpur-lumpur muncrat, sampè' andi' nempèyan dhibi' Ghunong Bromo. Anèka rèng Lomajang noro' tako', ma' rèng Rojinggo sè andi' nèka nir-mamannir. Èngghi napa bhunten? Anapa nèka, Pak Marsus? Persemmon Allah, kinayan Allah, sè èkoca' nèka para tarètan, karna jhâman akhèr mangkèn bânnya' ghunong kembhâr orèng binè' ènyel-onyel bi' rèng lakè' nèka. Mangkana pas muncrat debu vulkaniknya. Èngghi napa bhunten? Ta' patè ngartè ro bân dinna ro la. Tako' mon pas èkabbhiyaghi, koca'aghi vulgar, porno èkowa. Èngghi napa bhunten? Anèka kinaya Allah. Anapa ma' ta' ngangghuy la' kèlan? Anapa ma' ta' ngangghuy la' patè'? Mè' pas ngangghuy la' bulu. Bengki. Anèka para tarètan. Ayat pertama kalè sè ètoronnaghi bân Allah, "Iqra bismi rabbik." Bânnè soro baca, amati, teliti kejadian alam, musibah, bencana yang silih berganti. Anèka amati, amati. Soro baca kemahaan Allah, kebesaran Allah, keagungan Allah. Anèka soro baca. Arapa ma' pas bâdâ la' bulu? Èsapoè ta' endâ' nyèngghâ, dingè èobbhâr can Habib sajân bânnya', èpatè'è sajân ngalakar, sajân lap-nalap ka tembok. Èngghi napa bhunten? Ghânèka kinayan Allah, polana orèng mangkèn nèka bengko, ustad, ulama, Habib la èangghep radio rosak. Al-Qur'an sanggu co-ngoco pola. Èngghi napa bhunten? Polana mangkèn bânnya' bulu katemmo bulu. Duh, sella' bulâ ding la teppa' kènè-kènè non. Ding ta' èkabâlâ cè' sarana tengkona. Ding kabâlâ pas koca'è porno sanana, kadâ' remma ta. Ta' omes kaulâ mangkèn nèka non. Wah, èkabâlâ ta' kana. Hah? Kor jhâ' sedhi la. Karena mangkèn bânnya', iyâ la jârèya la kah. La ta' omes la. Bânnya' kinaya-kinaya Allah nèka non. Ka kaulâ panjhennengngan sopajâ kaulâ bân panjhennengngan nèka dhâddhi orèng sè sadar. Èngghi, sabâb ta' mungkin Allah menurunkan musibah bencana yang tanpa sebab, pastè bâdâ sabâbbhâ. Apa sebabnya, Pak Marsus? "Wa ma asabakum min musibatin bima kasabat aidin nas." Anèka para tarètan, napa sè bâdâ bencana musibah yang silih berganti bima kasabat aidin nas, karena ulah tangan manusia, tangan-tangan jahil manusia. Anèka para tarètan. "Ala innahum humul mufsidun, walakin la yas'urun." Iyâ, tang karep rè jârèya. Arè bânnè aghâjâ rèya, ngondhu atèna empèyan ghulâ. Mon bâdâ firman Allah èbâca malè ajâwâb, "Allah." Tojjhuna napa, Pak Marsus? Malè atè sè tèdung jâgâ, malè atè sè matè bisa odi'. Mon bâdâ firman Allah èbâca kaulâ panjhennengngan ajâwâb, "Allah." Allah. "Ala innahum humul mufsidun, walakin la yasy'urun." Dâ' budi mon bâdâ polè, ta' nambu soro. Èngghi napa bhunten? Kenapa semua bisa jadi begini? Tak mungkin yang tanpa sebab. Mon kaulâ bân panjhennengngan zaman jahiliyah, setelah Nabi Isa 500 tahun sepeninggal Nabi Isa, anèka èkoca' zaman jahiliyah. Apa pada saat itu orèng dheng-ghendheng, Pak Marsus? Bhunten. Pada saat itu banyak orang pintar, banyak orang alim, pengukir kelas dunia itu ada pada saat itu. Abu Jahal nèka orèng alim, non, coma karena egois, anèka para, coma karena arogan. Alim, tapè alim, yaquluna bi alsinatihim ma laisa fi qulubihim. Anèka para tarètan. Alim, coma alim èlmon, kalakowanna la ta' cocok bi' èlmona, dhâbuna la ta' cocok bi' atèna. Anèka para tarètan. Mangkana mon can lagun Ida Laila, lain di bibir, lain di hati. Itulah munafik namanya, itulah munafik namanya. Èngghi napa bhunten? Anèka bânnya' orèng alim, tapè ta' cocok kalakowanna bi' alimma. Anèka masanan. Dhâddhi pas èkoca' zaman jahiliyah. Anèka, coba bitong, pada zaman jahiliyah, bânnya' orèng mabuk-mabukan, berjudi èangghep halal, nyenno' èangghep biyasa, ngarampok èangghep biyasa. Wis menghalalkan segala cara, bahkan mon andi' ana' binè' nèka para tarètan merupakan aib keluarga, mangkana mon ta' èpètes dikubur hidup-hidup. Anèka lambâ' zaman jahiliyah. Ya, coba amati kalakowanna orèng zaman jahiliyah lambâ', napa sè sobung mangkèn, torè? Torè, napa sè sobung mangkèn? Mon parlo genna'an satèya kèna. Èngghi napa bhunten? Bi' kalakowanna orèng zaman jahiliyah lambâ'. Dhâddhi mon kaulâ ngomong, boleh ngomong para tarètan, mangkèn nèka jahiliyah jilid dua. Èngghi napa bhunten? Èngghi, karena kalakowan polè nga' nèka para tarètan, bukan tidak mungkin sunnatullah pasti berlaku. Sunnatullah pasti berlaku. Apa itu, Pak Marsus? Jangan main api nanti terbakar, jangan main air nanti basah. Jhâ' è-naè'an cong dhâggi' labu, jhâ' aghâjâ'ân cong dhâggi' atokaran. Ini sunnatullah. Bâdâ'â, jangan main api nanti basah, jangan main air nanti terbakar. Bâdâ? Tadâ'. Sè bâdâ main api ya terbakar, main air ya basah. Siapa yang manut hukum, berkah Allah yang akan turun, siapa yang melanggar hukum, adab Allah yang akan muncul. Ini Al-Qur'an sè èkoca'aghi kètab suci. Kan ènyamaè kètab suci, polana suci dâri lopot, mastè teppa'. Mon ghi' bâdâ lopotta bânnè kètab suci, kètab lopotan nyamana. Èngghi napa bhunten? Iyâ, tako' tarèma Marsus sè acarèta. Tako' tarèma Marsus sè abâi-ghâbâi. Èngghi napa bhunten? Cokop mangkèn pon kinayan Allah. Dhu bilâ sè bârâssa. Jhâ' tèngghi kabâlâ torè pon tobât. Dhu, pon ghi' ngadâjâ tadâ'. Mon la ngalao' jhâu. Pon ghi' ngodâ kèna kabbhiyâghi. Mon la kèro' pèpè dhâggi' ambunjâng sapa? Mon la pas matè rombongan dhâggi', ghi' ta' kèro' la matè kadâ', dâ' emma'a. Ayo, èngghi napa bhunten? Èngghi ma' bâi-ghâbâi hadis dhibi'. Bâdâ ta' bâdâ? Anèka para tarètan. Bânnya' kinaya Allah mangkèn pon non. Ayo, satèya la bâdâ panyakèt flu burung la. Bâdâ nyamana panyakèt flu, ma' bisa. Burung nèka ta' rèng mano' mon bhâsa Rojinggo ngghi. Biyasa rèng Rojinggo mon bâdâ rèng sakè' nyapot. Ngghi ta? Dâ' emma' ayu, wa nyapot Rohman lo, Lè', sakè'. Sakè' apa, Yu? Mano'. Ta' lebur, ghi. Ma' bisa, Pak Marsus. Anèka juga kinaya Allah. Sèrè sè aghâbây, Pak Marsus. Manossa hanya berupaya, tapi semua yang menentukan adalah Allah. Apa itu ongghun, Pak Marsus? Ma' pas bâdâ nyamana panyakèt flu burung, polana mangkèn bânnya' mano' nyonno' bânnè lebuna no'-manyonno'. Ta' tè-ngartè rowa bâ'na. Sampè' bâdâ lagun, "Mano'e, mano'e, cuca' rowa." Èngghi. Enten ta' èpajellas bi' ghulâ tako' koca'è porno. Èngghi napa bhunten? Èngghi, ghenna' mangkèn pon. Ghenna' mangkèn pon. Kinayan Allah anèka para tarètan. Jawa Timur di Sidoarjo muncrat lumpur panas. Ollè 4 taon pon mangkèn, sobung orèng sè bisa ngempet. Èngghi napa bhunten? 4 taon pon, tello kecamatan ètopoè. Muncrat lumpur panas gara-gara èebbor. Èngghi napa bhunten? Sèra sè ngebbor? PT Lapindo Brantas. Èngghi napa bhunten? Anèka mon kaulâ bân panjhennengngan kenceng iqra. Kebesaran Allah, kemahaan Allah, juga kinayah Allah. Muncrat lumpur panas gara-gara èebbor. Ternyata kalau kita amati, Inul Daratista, penyanyi dangdut yang mempunyai predikat goyang ngebor. Èngghi napa bhunten? Tumpah darahnya lahir di Jawa Timur. Dengan maksiat goyang ngebornya, iyâ mon la èebbor ma' ta' muncrat lumpur panas kèna. Nancel ta' nancel lumpur panas? Hah? Ngonca' ta' ngonca' lumpur panas? Èngghi napa bhunten? Dengan maksiat semacam ini, PT Lapindo Brantas, laki perempuan penuh dosa, èbrantas bân Allah. Ghi' ta' parcajâ'â. Èngghi napa bhunten? Anèka kinayah Allah. Jhâ' aghâjâ' kaulâ bân panjhennengngan, non. Èngghi. Ma' ngèlingngaghi bi' kaulâ, ya Allah, ma' pancet mennèr can kaulâ. Ayo, bâdâ panyakèt nyaman AIDS. Orèng barat sè maca. Mon kaulâ sè maca AIDS. Marghâna tolèsanna AIDS. AIDS. Ini juga kinayah Allah. Sapa sè aghâbây, Pak Marsus? Manossa. Coma berupaya. Tapi semua yang menentukan adalah Allah. AIDS, anunya itu dinyunukkan sembarangan. Lari ya, Mas. Èngghi napa bhunten? Anèka, Pak Non, sè ngèbâ nèka bhendhun Allah. Èngghi napa bhunten? Jhâ' rèng mangkèn, ya Allah. Marèngès kaulâ, Non. Ènca'na sè ghellâ', kelakuan sala la yasy'urun, sè ta' èromasa'aghi. Ta' aromasa sala, padahal sala. Lha nèka sajân bânnya' sè ta' andi' niyat ngalakonè sala, tapè pajhât la sala ènca'na aghâma. Anèka bânnya'. Bilâna nèka sataon sè adâ' kaulâ para tarètan nèka sempat ka Bali kaulâ, Non. Ngèrèng na'-kana' mènta rekreasi ka Bali. Lulusan ka'assa', taon sè adâ'. Dhing dâpa' ka'assa' para tarètan, sè nyamana Pantai Kuta nèka, Non. Ya Allah, ya mon ropan manossa, bhendher ca'na dhâbuna kèyaè ghi' ghuru para tarètan. "Ulaika kal an'am bal hum adhal." Anèka pon dâpa'. Kaulâ pas enga' ka laguna Samro Nasidaria di era tahun 80-an. Dunia dalam berita, berita dalam dunia. Ada satu yang lucu, hewan mulah yang maju. Hewanmu, mu kepada Allah. Hewanmu, ya Allah, yang merasa maju. Siapa itu hewan Allah yang merasa maju? Yaitu adalah manusia yang merasa makhluk paling modern, merasa makhluk yang paling mulia, merasa makhluk yang paling maju, makhluk yang globalisasi. Anèka para tarètan, kerra memakai baju, kerra memanggul pedil. Ada satu yang lucu, manusia suka bugil. Sungguh aneh dunia dalam berita. Enga', Pak? Enga', ghi? Ghânèka laguna Samro Nasidaria di era tahun 80-an lambâ'. Nèng Pantai Kuta Bali nèka para tarètan nèka ghun nyamana manossa. Pangangghuyya pon lebbi dhâri hewan, mon ketthang ngangghuy kalambhi, mon ketthang nèka atopèyan, deng, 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 bâdâ ta' bâdâ? Ayo jalan, ja, deng, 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 akalambhiyân la kèna. Èngghi napa bhunten? Mangkèn manossa modo bâdâ è ka'assa', ta' langkong, yu. Mon kotang ro jinggo nèka para tarètan kan nèka è adâ' ghi. Talèn bâdâ è budi. Èngghi napa bhunten? Èngghi, ta? Hi, nèng Pantai Kuta nè sobung. Karo konco'na bâdâ topon. Dâ' budi nè sobung talèn pon bidâ attah nè. Bâdâ karo nga' talèn lajângan pon. Iyâ padhâng kabbhi la. Èngghi. Amit ta' langkong, bâk porno sakonè', kèng polana tako' dâpa' karo jinggo, non. Mon ta' èkabâlâ mangkèn tako' pas dâpa'. Ta' langkong, mon kathok ro jinggo nèka kan sanèka, ghi. Nèk topo ka budi, èngghi napa bhunten? Lah, napa è buwân buri? Èngghi napa bhunten? Mon enjâ', enjâ' kèna. Sanèka, ghi. Nah, mon nèng Pantai Kuta Bali nè bhunten, pon, yu. Karo è adâ' tok segitiga. Ka budi nèka sobung, pon. Bâdâ kèng lèbât attas, sret, pas nyellem lèbât. Ya. Ya padhâng kabbhi rèya. Padhâng kabbhi. Pas ajhâlân nol-ginolan, pon. Manossa laèn la èangghep rengngè' la kana'. Ta' èken-rèken, jâ'. Ya Allah, ca'na ghulâ, non, ma' ta' bhenduwân la mon nga' rèya, ca'na ghulâ. Èngghi napa bhunten? La nèka sè èkoca' humul mufsidun la yasy'urun, kalakowan sala sè ta' èromasa. Anèka, non. Penampilan yang semacam itu mengundang murka Allah. Penampilan yang semacam itu nèka para tarètan ngundang bhendhuna Allah. Ma' rèpot, dhing ta' èjhelling è Lomajang, tadâ' ca'na ghulâ, non. Dhing èjhelling pas dâ' remma ca'na ghulâ. Adhu. Sala sanèka kadhâng ghi' dung-tèdungan tang-ghentangan, kacamatan celleng ca'-bâca'an koran. Èngghi. Ya adâ' sè nyama bulu kalowar kabbhi kana'. Ya ta' celleng, ta' potè, bâk ra-mèra rowa. Ya rèng turis kan mèra, oh, Bu. Èngghi, adhu. Pelengngen bulâ, yu. Pelengngen. Pelengngen bulâ kadhâng otak. Nyen-malennyen ta' tèghâ kadhâ' mènta'a. Apa tarèma matè èbher, ta? Normal, bro, normal, normal bulâ. Normal. Ta' matè èbher. Dhâddhi ustad rèya polana normal. Okor nèng can ghellâ' engko' kowat ngalakonè sabbhâr, papènterra sokkor, empet, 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 mon terro dâpa' dhâddhi ustad. Jârèya la tarona. Èngghi napa bhunten? Coba enga' jârèya. Ta' sala Amrozi Imam Samudra ngebom. Karna èkabâlâ la ta' endâ', èpaènga' la ta' narèma. Amrozi Imam Samudra hanya perantara. Semua yang menentukan adalah Allah. Anèka para tarètan, dinah ra. La bilâ la bâdâ bânnè la' bulun sè aghâlâjâr la. Dinah la bâb la' bulu rè la. Iyâ sapa soro? Èngghi napa bhunten? Awas, dosa dua tak akan pernah sampai ke akhirat. Bâdâ è dhunnya la èlandrât bân Allah. Apa itu, Pak Marsus? Nomor sèttong, ana' durhaka ka orèng towa, ngalama' calonga' ka orèng towa. Nomor duwâ', dhusa zina, anèka ta' sampè' ka akhèrat, è dhunnya la ètindak kaadâ' bân Allah. Èpapeddhâng, pon. Èngghi. Mangkana, nèng-ngènèng Al-Qur'an nèka jhâ' sampè' ngalakonè, laranganna jhâ' ma'-nyemma'. "La taqrabuz zina." Èngghi, èngghi, èngghi. "Fa innahu fahisatan." Ènca' na'-kana' santrè sè ahli èlmo balaghah, è budi ghânèka bânnè ta' marbuto, bânnè ta' muannas, lebih cenderung ta' mubalaghah, yang artinya sangat kotor, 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 dhârin kotorra. Kadhâng kala ghânèka pas mengidap penyakit AIDS, mengidap penyakit HIV, kecil-kecilan can rèng rowa jinggo temmo takao. Èngghi napa bhunten? Jhâ' cem-macem. Ompamana, pas bâdâ cèng-lancèng ta' kellar ngampet, nganalè rèng salebârân dâ'-pandâ' ètèrèt ka tengnga jhâghungan. Èghârâp la' ghiyâ la, pas kalaggu'na orèng ngarè'a, ngennèng nèddhâ' kennengnganna temmo apa, Gus? Yah! Orèng ta' ro' ngalakonè capo' kèya, bro. Ècapo' kèya. Èngghi napa bhunten? Anèka para tarètan. È dhunnya la ètindak kaadâ' bân Allah. Jhâ' cem-macem. Èngghi napa bhunten? Mangkana kabin, kabin, kabin. Èngghi, mangkèn jhâ' rèng dhâng-ondhâng pot-lopot. Dhing bâdâ rèng akabin ya ko. Sè bhuji polana kabin ya ko. Bâdâ dhâng-ondhâng perlindungan anak, polana ghi' omor 14 taon. Masih la omor 14 mon tokang nyenno'. Ambu la kabin bhâi. Èngghi, dhâng-ondhâng pas bâdâ polè 17 taon ka attas. Heeh, Mon dâ' bâbâ ghânèka ta' ollè. Dhâddhi mon omor 20, 18, sagâmè' 30, sabidhâk ta' arapa jâ' nyongngo' porno. Iyâ, adâ' merrè Ariel bi' Luna Maya pas. Padhu maghâridhu. Sapa sè ro-dhâng-ondhâng enga' jârèya? Hukum rèya adâ' 17, 20, sagâmè' 30, omor sabidhâk iyâ kennèng. Mala jârèya omor 50 jâ sè èkocè' ghânjhâ patè' jârèya. Èngghi napa bhunten? Abbo, mon bâdân ma' ta' ngondhânga morka Allah, ma' ta' ngondhânga bhendhuna Allah. Mon dhâng-ondhâng la sala nga' ghânèka. Èngghi napa bhunten? Merrè Cut Tarina bi' Luna Mayana. Ghâridhu pas. Sapa sè ro dhu maghâridhu ma' bâdâ dhâng-ondhâng 17 taon ka attas, ngamok sè sagâmè'. Adâ' omor 50 merrè kèya. Èngghi napa bhunten? Heeh, ondhâng-ondhângnga pot-lopot. Napa ta' mangkèn ma' la dhâng-ondhâng pot-lopot? Èngghi mangkèn nèka, non. Bâdâ ghuru nokol morèd, èokom, kèyaè nokol santrè, adâ' è penjara. Bâdâ la. Dalilnya apa? Undang-Undang Perlindungan Anak èkowa. Iyâ, mon bâdâ sè adhiddhi', bâdâ sè ta' tarèma, iyâ korang ajhâr budhu dhâggi'. Èngghi napa bhunten? Torè kèr-pèkkèr ghulâ sampèyan pon. Sè po-seppo nèka lambâ' mon pa' ghuru kèyaè rèng towa ta' kerrèng dhâddhiyâ apa, Bro? Èngghi napa bhunten? Dhâddhiyâ apa? Anèka mangkana akhlak moralitas anak bangsa kita mangkèn sudah enga' nèka karena dhâng-ondhângnga pot-lopot. Kaulâ pernah tanya ke Bupati Lumajang, "Siapa, Pak, yang bikin undang-undang ini, Pak?" "DPR." "Apa DPR yang jadi nabi, apa Muhammad yang salah?" Sanèka kaulâ. Wong Kanjeng Nabi la ngabâlâ, sèttong, duwâ', tello' ana'na kakè ta' noro', tokol. Kan nèko bân Kanjeng Nabi. Èngghi napa bhunten? La bâdâ dhu moso' pas bhendherna DPR bi' Kanjeng Nabi, ta? Dhâr-bhendhâr dhibi' bhâi. Èngghi napa bhunten? Anèka mangkèn yang terjadi, non. Sapa sè ta' jhubâddhâ? Ontong Pangèranna Allah. Mon Pangèranna marsus, ta' sabâ' è Aceh tsunami bi' kaulâ. Lempeng kabbhi tasè' lao' bi' tasè' dâjâ. Lamaran ambu è Rojinggo. Bâdâ apa? Èngghi napa bhunten? Innallah, bhâkalan la Ghunong Semeru bi' Ghunong Bromo. Ghemmet mangkara Rojinggo. Sakeddhâbhân la tadâ' la. Èngghi napa bhunten? Dhu apa ma' karo èpakalowar debu vulkanik, kan kaulâ, dhu ma' ta' la èbâli' bhâi. Innallah, la dâ-padâ tadâ' la. Èngghi napa bhunten? Kabin, Bro, kabin. Anèka para tarètan, mangkana kabin nèka para tarètan èkoca'aghi dâri satengnga ibâdâ kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâ' ka Allah. Satengngana bâdâ è kamma, Pak Marsus? Satengnga polè mon la marè akabin. Anèka, non. Mangkana rèng akabin nèka berlipat-lipat pahalanya, para tarètan. Anèka rajâ ghânjhârânna, yu. Napa polè rèng binè', yu? Èngghi. Mon rèng binè' nèka, yu, sampè' abâ' nèka tèghâ nèkat mènta kadâ'. Buh, rajâ ghânjhârânna. Bângguwân nèka hukum mon ta' èkabâlâ bilâ pasana. Iyâ norot kaso'on bulâ, ta' norot empèyan ta' bertangka tabu' bulâ. Kèng terro dhâddhi rèng apes mon ta' norot. Èngghi napa bhunten, Gus? Oh, pèra' kè'-lakè'en. Apa mon rèng binè' sampè' nyosor dhuluwân, bâjâ cem-macem. Bân Allah diposisikan padâna orèng kowat ongghâ hajji, dâpa' ka Mekka tekka hajhât nyèyom Hajar Aswad, ghânjhârânna rajâ, laisa lahul jaza illal jannah. Jârèya rèng binè', ta' èkaandi' rèng lakè' jâ. Mon ghellem mènta ka bângguwân, yu. Jhâ' tanya ka ghulâ, terrossaghi bi' Habib marèna, mon ta' parcajâ. Mon bulâ jhât la potongna orèngnga carpak. Bângguwân, ghi, mon Habib ta' kèra co-ngoco marèna. Èngghi napa bhunten? Anèka rèng binè', ya Allah. Coma ta' bulâ bâna dhâddhi binè' lambâ'. Bângguwân, Bro, mon ghulâ dhâddhi binè', billahi mènta'a kadâ', pokokna. Bân anu apa jhâ' ongkos ongghâ hajji mangkèn rajâ? Korang lebbi 40 juta naè' kapal. Mon ta' ghâgghâr, mon ghâgghâr la ta' dâpa' polè. Èngghi napa bhunten? Anèka mon ajhâling carètana rèng ongghâ hajji, bulâ rèng ghi' ta' hajji, mon la dâpa' ka Mekka nèka para tarètan, rowet mon okorna orèng Indonesia sè tekka hajhât nyèyom Hajar Aswad nèka, non. Rowet marghâna okorna orèng Asia nè'-kènè', kala bi' rèng Eropa, kala bi' rèng Barat, kala bi' rèng Mekka. Wakilan can-carètan ghân pè'-keppè'an. Mangkana nèng kètab nèka cokop, muah, kecup jauh sanèka ada-ada pas ka Hajar Aswad. Oh, kècop jhâu pas kè'-lakè'an, yâ, bânnè jârèya. Anèka nèng kètab cokop, mon ta' tarèma kèng engko'. Enjâ' na'-kana', ma' engko' tarèmana carpak malolo, yâ. Jârèya engko' ngabâlâ saduhun arèya, dâmmella. Masè orèng jâgâ ta' parcajâ. Ongghuwân nèka nèng kètab mangkana cokop, nah, kècop jhâu. Nah, nèka lho, ada-ada pas ka Hajar Aswad. Jhâ' paksa, malè ta' calaka'. Anèka, rajâ ta' rajâ ghânjhârânna. Mangkana mangkèn ta' nambu ghânèka, ta' nambu lowang bhândhâ, cokop bâdâ dâlem kamar lakona. Dhu ma' dhâddhi lakè' lambâ' kakè, ma' ta' binè' bhâi. Pokok bhurung ko' bi' ghânjhârânna Hajar Aswad bi' bulâ. Heeh, adhu pèrak lèng ra. Kah. Bâdâ èlmo anyaran yâ kenna'è ko. Heeh, heeh. Yâ mon terro manfaat ambâ' marèn torona jiyâ. Tarèma dâ-modâ, ah, heeh. Bâ' kèng yu, bânnè aghâjâ' bulâ yu. Ta' pandang anyar, ta' pandang asem, ta' pandang laju, ta' pandang ngodâ, ta' pandang towa. Tettep mon ghellem ngalakonè nga' ghânèka bi' Allah diposisikan padâna orèng tekka hajhât ongghâ hajji, ghi' tekka hajhât nyèyom Hajar. Allah, ya Rabb. Anèka para tarètan. Rajâ ta' rajâ? Rajâ ghânjhârânna para tarètan. Mangkana para tarètan kaulâ bân panjhennengngan, otamana nè'-binè'. Allah nèka Maha Rahman Rahim para tarètan. Ta' totta'. Kèng cè' sengkana. Èngghi napa bhunten? Salakona sè berrâ'. Ya padâ bhâi. Ih, sèra nyaman nèka. Kamantan nèka, nang. Lakèn. Yo, ma', kebarat-baratan sakalè nyaman. Heru. Iyâ, Khairi ta, Irma. Adè' Irma Suryani. Gaul ya nyaman. Iyalah, orèng mangkèn nèka kebarat-baratan. Mon rèng lambâ' nè mon ta' tello kata, duwâ' kata. Tono. Tomin. Mon binè' Nima, Tini, Siti. Èngghi. Dâ'-pandâ' palèng bâdâ sampè' tello kata, Bu Amin. Èngghi, ta' patè ruwet mon lambâ'. Mangkèn nèka ghi pas aobâ. Aobâ pasana. Polana sè laèr Januari pas nyamaè Januarta. Dhing la binè' teppa' ka Januari, Januarti. Marè Januari, Februari, polana lakè' ènyamaè Febrianto. Teppa' ka binè' Febrianti. Teppa' ka bulân tello' Maret, pas ènyamana sapa, jè? Marto. Kakè to. Mariti. Adâ. Barat-kebaratan na'-kana' nè. Padahal rèng rowa jinggo. Atanyana ka kèyaè. Pateppa' pasalpa'. Èngghi. Pa' la panggil modern ta' masalah. Kor namanya penuh makna, penuh arti. Nyamana nèka mènangka du'a. Èngghi, Ru, Heru, kèdingngaghi, Ru. Bi' Irma. Heeh, kakè rè calon pabrikna manossa, Cong, Bing. Bahkan èngghi, Non. Dimma bâdâ rèng akabin ta' terro ana' kana', ta' kan polana produk ghânèka. Èngghi napa bhunten? Mangkana malem mangkèn nèka nèng koca'aghi peresmian pabrikna manossa. Kèdingngaghi, Cong, Heru. Heeh, tanya. Mator ka kèyaè, jhâ' tèngghina Ka' Habib, Bib. Binè kaulâ ngalaèrraghi. Apa ana', Cong? Lakè'. Terro èpanggila sapa bâ'na? Kaulâ terro èpanggila Roy. Apa Roy? Iyâ nyaman, bi' Habib èberri' nyama Ibnu Royhan, panggilna Roy. Kan mapan, èngghi napa bhunten? Heeh. Bib, rajhi kaulâ laèr, parobâ, Cong. Lakè', bâ'na terro èpanggila sapa? Bâdâ bintang sinetron nèng TV ka'issa' Bobby. Kaulâ terro ècelloka Bobby. Iyâ nyamaè Muhammad Sohib Mahbubi, panggil Bobby. Ta' ghântheng. Èngghi napa bhunten? Artèna ma'nana mapan. Bib, Abinè kaulâ lahèr, parobâ lakè'. Terro panggil sapa kakè? Toni. Iyâ nyamaè Ahmad Fatoni, cellok Toni. Polana neng bal-balan bâdâ nyamana pemain Lukas Toni. Èngghi napa bhunten? Iyâ jhâ' dik bân-rombân polana Arab, mangkana soro atanya bi' kaulâ ka Habib. Polana sè Arab, la kor-sokor Arab, terro ècellok ka Toni, pas ènyamaè Ahmad Syaitoni. Ah! Yâ, adâ' kalakonaan. Ghun bhuto panggilna Toni. Heeh, dhi' adâ' Syaitoni. Iyâ pas enga' sètan lakonana. Bâdâ polè è kèdhing kopèng mapan. Heeh. È kèdhing kopèng mapan. Èngghi. Nyamana è kèdhingnga nè Huffaz. Muhammad Huffaz. Kèdhingnga nyaman. Huffaz. Cong, Faz, Huffaz. Nyaman panggil. È kèdhing ka kopèng rè manès. Coma Huffaz nèka artèna bâk buru. Bongguwân, mangkana tè-atè jhâ' bân-rombân Arab, polana Arab èghâbây nyama Muhammad Huffaz. Dhi' adâ' bâdâ Muhammad, dhi' budina Huffaz. Ella adâ' mon ghun kol 11 tèdung è kardhu ana'na. Mon ta' malem ta' ajhâjhâr. Jhâ' rèng artèna bâk buru. Iyâ jhâlân malolo. Èngghi napa bhunten? Atanya ka kèyaè malè ta' lopot. Iyâ jhâ' kabarat-baratan. Iyâ mapan ènyamaè Lukas Toni, mapan ènyamaè Febrianto, Julianto. Coma mon ana'na orèng rowa jinggo kan ta' pantes. Jârèya sè pantes ana'na dèrut-dèrut perusahaan rowa kèna. Heeh. Januarta, heeh, arowa Januarti, bapa'na direktur utama pabrik leces. Dhing pas ètanya'aghi rèng rowa jinggo, lakona ngarè'. Iyâ ta' lebur. La ngora tanya'a para habaib, atanya ka kèyaè malè ta' lopot. Èngghi napa bhunten? Panyama nèka paparèngnga rèng towa ka ana'. Dhâddhi, mon rèng parèngnga rèng towa ka ana' mènangka du'a. Du'ana rèng towa nèka ca'na sè ghellâ' mandhina èokor bân du'ana Kanjeng Mangkana tè-atè kaulâ bân panjhennengngan, anèka para tarètan, èngghi Heru. Cong, Heru, abinè kakè satèya, Cong. Dimma orèng? Kamma, kamma. Bâlâ kalowar, Cong, kèdingngaghi, yâ. Èson nyangkolna ka bâ'na. Heeh, kèdingngaghi kakè sè abhândhâ jâ, Cong. Mon rèng ampong kabbhi rèya, kala ka sè ngampong dhâggi' kakè jâ. Heeh. Bongguwân, non. Sebab orèng abinè nèka para tarètan ta' bân-rombân. Kalau kata bahasa kerennya, kawin nèka sakral. Jhâ' ghâbây jhâ'-ghâjâ'. Èngghi napa bhunten? Jhâ' ghâbây jhâ'-ghâjâ'. Èghâbâlâ bi' kaulâ. Orèng mon pon la abinè, anèka para tarètan, wis totop buku lama, buka lembaran baru. Anèka para tarètan. Sebab mon orèng lakè' lancèng la abinè, siap tidak siap harus towa. Adâ' lancèngnga la. Parabân dâ' iyâ kèya, mon la alakè, tadâ' parabânna la. Bânnè polana ècapo', enjâ', pèkkèrra kodhu towa. Èngghi napa bhunten? Ghi' ngodâ ajhâlân malolo, obu' ècèt mèra, senalpot èotta' drowan, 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 dâ' bârâ' dâ' tèmor, bânnya' ta' bânnya'? Heru wa' molè ka Jebbhing ca'na lè'. Atotoran ka tarètan, "Dhu, la ra Gus jhâ' tarèma, Ka'." "Arapa, Lè'?" "Adhu. Obu' mèra, wa' kèro dhâddhi ola'an embung, senalpot èotta' drowan, drowan, dâ' bârâ' dâ' tèmor." "Ella, bâlla jhâ' ras-norasan orèng. Sapa tao mon la abinè bârâs." "Iyâ ta' tao panca'an kakè la." Ètarèma pasanan. Èngghi bi' rèng seppona Irma. "Anapa dhing Heru la abinè ta' rèng bârâs ongghu, yu?" Dhu, sapa nyangka Heru jârèya? Ghi' lancèng ajhâlân malolo dâ' bârâ' dâ' tèmor kennengnganna è kerdhu. Bu'-mabu'ân dhing la abinè, mè' pas anteng, mè' pas patheng, è bâdân cakang, ta' nyana. Mangkana jhâ' ghi' ras-norasan orèng, dâ' remma mon tebbhâkna la lopot. Anèka para tarètan, mon ambu. Èngghi napa bhunten? Mon ambu èkajuwâghi. Tapè mon abinè pancet ajhâlân malolo, senalpot èotta', bu'-mabu'ân, judi macem segala. Mon ta' kol 2 ta' dâteng, lakèn Jebbhing, jhâlân malolo, apa lakon ta'? Pas ngoca' tarètan sè ta' endâ' bilâna, "Engko' ta' la ngabâlâ." Soro jhâ' tarèma. Mon dâ' iyâ dâ' remma. Jebbhing kadhung andi' ana'. Mangkana satèya, orèng mon andi' ana' lèbât lè-mèlè, pas èkoca' ghedhâng kèjhângan. Ta' kennèng kèbâ ka pasar, jhâ' rèng satondhunan ghi' bânnya'. Èngghi napa bhunten? Iyâ, ko'. Arowa mon ta' ambu. Èngghi napa bhunten? Jadi, ujung-ujungnya para tarètan nèka napa'a bhâi bhendher. Oke, memang ganteng itu semua dambaan wanita, tapi ganteng mon ta' èsertaè bhendher tetep èojuk bi' rèng towan orèng. Kèdingngaghi, ro, hero. Èngghi napa bhunten? Mon ta' bhendher tetep èojuk. Oke, soghi memang jadi dambaan tajir, memang menjadi dambaan semua orang. Tapè mon ujung-ujungnya ta' bhendher, masè dhunnyana bân kèbâna èbuwâ' trek, èbuwâ' pusu, tetep soro angko'. Èngghi napa bhunten? Èngghi. Nèka para tarètan, mangkana ca'na laguna Rhoma Irama, bukan alis berukir, bukan bibir bergincu, yang kudambakan gadis yang punya malu. Èngghi napa bhunten? Yang berakhlakul karim. Èngghi. Berhias perlu, cantik pun perlu untuk gairah cinta. Èngghi napa bhunten? Berakhlak mulia di atas segalanya. Betul? Anèka para tarètan. Bukan leher, napa? Bukan bahu berbintang, bukan leher berdasi, yang kudambakan pria yang punya hati. Betul? Èngghi para tarètan, orèng lakè' sè parhatèn ka binè, orèng lakè' manto sè tawaddu, tadarru' ka mattowa. Èngghi napa bhunten? Anèka para tarètan. Iyâ, mon soro nyarè ghenna' bâdâ è dhunnya ta' mungkin, non. Èngghi, bâdâ binè lakè parhatèn ka binè. Bâdâ lakon cakang, kèng ka mattowa bâk ngalama'. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ. Ka mattowa sopan. Iyâ. Ka binè ta' kerrèng, kèng cerrè' ka bâlânjhâ. Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ bhâi. Enjâ' mon ka bâlânjhâ pajhât parhatèn, ka binè ta' kerrèng, ka mattowa sopan, kèng meller. Ha! Bâdâ ta' bâdâ? Bâdâ bhâi. Masè sangoca' ta' ghenna', non. Iyâ. Enjâ' mon ta' marsus ka binè parhatèn, ka mattowa sopan, ka bâlânjhâ lambâ', kèng lècèk. Ah! Bâdâ bhâi, non. Sè pentèng kor ta' nya'-bânnya', pa' la lècèk rabâdhin lècèkka, pola ma' dâ' budi arè bârâs. Pa' la dhâggi' orèng jârèya cerrè' ka bâlânjhâ, rabâdhin cerrè'en, ma' pola dâ' budi bulân lambâ'. Èngghi napa bhunten? Pa' la ka mattowa bâk ngalama', rabâdhin ngalama'en pola ma' bit-abit sopan. Sè pentèng kor ta' nya'-bânnya'. Sala la cerrè', meller, kerrèng, mattowa calonga', ojuk jârèya bânnya' ghâllu. Èngghi napa bhunten? Èngghi, tako' ghânèka jâ-rajâi polana sè anu cerrè' ka bâlânjhâ. Ojuk la, Ni', lakè, Ni', ojuk. Tadhi' cerrè' ka bâlânjhâ, ya ojuk ongghu budina lako sajhung ta' pentosan. Èngghi napa bhunten? Ghânèka sè èkoca' lè-pèlè, Bu', pol. Budina lako teppa' ka sajhung ta' pentosan pasanan. Èngghi napa bhunten? Mara jhâ' jâ-rajâi jârèya. Sala sèttong jhâ' rèng bhâghus bânnya'. Adâ' orèng soccè morni potè molos, non. Ènca'na Habib ghellâ', mastè bâdâ. Èngghi. Bhâghus nga' napa mon èsellè' mastè bâdâ salana. Èngghi napa bhunten? Jhubâ'â ènga' napa mon èsellè' mastè bâdâ jhubâ'. Mano bhâghussa. Èngghi napa bhunten? Sè pentèng kor la ta' nya'-bânnya'. Mara ra pas sadar. Mon pas bhâghus malolo, bânnè malaèkat. Buru mon malaèkat nèka. Mon ghi' anyama'a manossa mastè bâdâ salana. Èngghi napa bhunten? Èngghi, non. Ayo, yo, mon Agus abinè polè, bhendher apa sala? Hah? Jârèya engko' nolongè kakè rèya bâghellâ' rèya. Ma' padâ long-tolong sakalè. Arèya, Lèng, arèya, arèya. Arèya lagi ta' sadar hukum nèka, non. Heeh. Ya, buru la èsala'aghi. Iyâ, kan empèyan ghuru ghâ nangghâ. Èngghi napa bhunten? Ènca'na sè lakè' sala, bi' ghulâ bhendherraghi empèyan, yu. Bhendher jhâ' rèng manossa. Heeh. Coma mon sala malolo kan jhârângkong nyaman la. Èngghi napa bhunten? Bhendher, dhing ngoca' Agus abinè polè pas sala. Mar, anu, bhendher kèna. Jârèya, jârèya, jârèya. Heeh. Anèka bulâ sè tako', Pak. Èngghi. Èngghi. Pangaran cè' terrona binè polè, kèng ta' èbâghi ghânèka. Padahal ta' sala ca'na aghâma, ta' dhusa ca'na Allah. Èngghi, ma' bânnya' rèng ta' anèka lè. Èngghi, yo. Bâ nèka Al-Qur'an nèka. Bâ, hukum toron nèka non karna bâdâ illat syar'i, non. Karna bâdâ illat syar'i. È jhâman Nabbhi Mosa lambâ' orèng lakè' ollè akabin 100. Bâ ma' adhu. Bâ jhâ' la hukum èbâdâ remma polè. Mau ta' mau kodhu noro'. Orèng lakè' kodhu akabin, ollè akabin sampè' 100. Èngghi. Anapa è jhâman Nabbhi Mosa nèka bâdâ Rajâ Fir'aun? Mon bâdâ bâji lakè' èpatè'è bi' Rajâ Fir'aun. Dhâddhi rèng lakè' rang-rang, rèng binè' nyeroccot. Okorna sèttong bhândhing 100. Lah mon diskriminasi orèng lakè' abinè sèttong sè 99 èbâdâmma'a. Lah arèya pas bâdâ jhâr sabâ rèya kèna. Arèya saragarè pas bâdâ jhâr sabâ rèya. Dimma bâdâ bârung orèng lakè'? Bâdâ. Masih bâdâ sapa mellèya? Arèya samana diskriminasi nèka, non. Èngghi, karna bâdâ illat syar'i. È jhâmanna Nabbhi Isa, orèng lakè' ta' ollè akabin lebbi dâri sèttong, ta' ollè. Ma' dâ' adhuna. Dhu, dâ' iyâ kèya ra. Adil nyaman jiyâ. Ghu urusan toku. Tèng nèng sèttong pas dâ' kasa'an. È jhâmanna Nabbhi Isa, orèng lakè' ta' ollè lebbi akabin dâri sèttong. Yâ, pè-apè kakè. Anapa illat syar'inya? Bâkto ghânèka jhâman jahiliyah, orèng mon andi' ana' binè' merupakan aib keluarga, mangkana èpatè'è hidup-hidup, dikubur hidup-hidup. Dhâddhi rèng binè' rang-rang. Okorna sèttong-sèttong. Mangkana Nabbhi Muhammad turun, "Innama bu'istu li utammima makarimal akhlak." Mateppa', mabhendher, mabeccè' tatanan sè rosak, persepsi jahiliyah sè sala èpabhendher bân Rasulullah. Ding la pon jhâmanna Rasulullah, para tarètan, dhâddhi normal, mangkana masna sulasa wa ruba' nèng kètab ènga' nèng Qur'an ènga' ghânèka. Bahkan nèka ollè empa', bahkan bâri' sensus penduduk taon 2009 kemarin, anèka para tarètan menunjukkan binè' nèka ennem, lakè' pon sèttong. Padahal jhâtan nèng Al-Qur'an empa', mangkèn pon ngonca'. Rèng binè' ennem, rèng lakè' sèttong. Mon diskriminasi, jhâ' dhâkka empèyan, andi' rèng laèn polè ghânèka, yu. Pas ollè nèng sèttong sè lèma' pas èbâdâ emma' jârèya. Lerres pas buru ka jhâr sabâ rèya. Bi' buru ka jhâbbuwân rèya. Èngghi napa bhunten? Lha, malè ta' timbul adzâb Allah, torè kaulâ bân panjhennengngan pasadar dengan hukum Allah. Moghâ mandhâr mempelai berdua sè salameddhân malem mangkèn rabu. Wah, iyâ rèya, sangon padâ. Lakon sara'an. Ca'na kaulâ jhâ' rèng ghellâ' soro adântè' kaulâ non. Rabu kan, ghi? Moghâ mandhâr Heru sareng Irma, pabrek manossa sè salameddhân yang diresmikan malem mangkèn, kaantoy dhâddhiyâghinâ keluarga sè sakinah, mawaddah, warahmah. Ètendi'aghin toronan sè soleh-solehah. Amin, Allahumma. Cokop sakanto dâri bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ sala lopot korang bân lebbi, ta' langkong nyo'on sapora sè ta' terbatas. Kata paling akhir, apabila ada kaca pecah, tolong jangan taruh di laci. Apabila ada kata salah, tolong jhâ' laporraghi ka polisi. Aqulu qouli hadza wal afwa minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.